Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Bandicam'dan nasıl ses çıkar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada mikrofon var arkadaşlar. Arkadaşlar siz eğer kulaklıklarınız hoparlörlüyse kulaklığınız bunu seçin. Eğer mikrofonsa bunu seçin arkadaşlar. Arkadaşlar ben Aciton kullanıyorum. Bandicam kullanmıyorum. Sadece size göndermek için indirdim. Arkadaşlar ben mikrofon diyorum. Siz de mikrofon deyin arkadaşlar. Devre dışı diyorum ama arkadaşlar tekrar mikrofon diyorum ben. Ondan sonra arkadaşlar tamam diyorsunuz. Arkadaşlar şimdi bir kere deney yapalım. Merhaba arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir tane çekti. Şimdi arkadaşlar neredeyim ya? Arkadaşlar ben Bandicam'ı tam bilmiyorum. O yüzden arkadaşlar tam nerede olduğunu bilmiyorum videoların. Hadi dikelim başla. Arkadaşlar arıyorum şu an ama bulamadım bir türlü. Tekrardan başla. Arkadaşlar bulamadım. Arkadaşlar şimdi buldum. Şimdi arkadaşlar Abicim tekrardan başla. dinleyin arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ses çıktı. Evet arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, abone olmayı unutmayın. Bay bay.